bentornati sul canale con un video particolare lo diciamo sempre ma in realtà questa volta è davvero particolare siamo con jammy quest'oggi lo speciale 300 iscritti visto che diciamo insomma ciao qualcosa di diverso particolare particolare allora vi portiamo con noi a fare una cosa che facciamo spesso ovvero con gli skate questi qui queste macchine mortali insomma le utilizziamo all'interno della della città all'interno anche di una zona dove prima vi faremo vedere le nostre discesone nella città un po di cagate che facciamo rischiosissime ogni tanto cadiamo ogni tanto ogni tanto cioè non è che ogni tanto cadiamo quasi sempre cadiamo ogni tanto ci riesce e non dimenticate mai la frase sono caduto per ridere di antonio che era caduto per la citazione di un grande maestro di vita e di voi benissimo godetevi queste riprese della città e poi ci vediamo nel nostro posto dove possiamo stare un po più tranquilli ci vediamo nel nostro posto dove ci vediamo nel nostro posto dove non dimentico un loco a 50 like video esplorazione abbandonata di nuovo da capo facciamo pure le pinta di essere meravigliati da quello che c'è dentro oh madonna ciao a tutti It's getting dark, there's light a spark Ignite our hearts and burn away This is our time, let's do or die Come on, let's rise for heaven's sake It don't matter what we've been shown I can see the skies are going Yes, it's just you and me and hope and love Let's go I don't see no red lights, just a wild ride You're my giveaway, you're my giveaway Tonight I'm gonna be alright You're my giveaway, you're my giveaway tonight You're my giveaway, you're my giveaway tonight I don't see no red lights, just a wild ride You're my giveaway, you're my giveaway Tonight I'm gonna be alright You're my giveaway, you're my giveaway tonight You're my getaway, you're my getaway tonight You're my getaway tonight You're my getaway tonight Siamo arrivati nel nostro posto dove possiamo stare un po' più tranquilli Infatti siamo nel parcheggio della mia ex scuola Qui veniamo spesso per un semplice fatto Grazie alle ruote dei nostri skate Cioè grazie mo Per la composizione delle ruote dei nostri skate Abbiamo bisogno di un terreno prevalentemente liscio Questo parcheggio è fatto di mattonelle E diciamo favorisce moltissimo questi skate Non è vero che No c'è Mimmo in vola No non si vede là Lo so Sto facendo le prove tecniche Comunque In poche parole Cazzo Si gioca E niente qui diciamo A parte che lo spazio è ampio sicuramente si vedrà che lo spazio è molto ampio Ma poi diciamo che non ci rompe le palle nessuno Anche se ci hanno visto parecchie volte Generalmente non fanno stare nessuno Però evidentemente hanno capito che noi siamo Siamo gente che insomma Non voglio dubbare Vabbè lo puoi dire Senza falso mentale Siamo superiori alla media Siamo migliori degli altri E' inutile fingere E quindi Il guardiano una volta Ci ha pure chiusi dentro Perché ci ha manco visto Non so come ha fatto Però nel dubbio Noi siamo usciti scavalcando Per forza il calcio E niente Qui possiamo fare qualche cosina E Non so come Non so come Non so come No red light Just a wild rain You're my getaway You're my getaway Tonight I'm gonna be alright You're my getaway You're my getaway Tonight You're my getaway You're my getaway Allora guardate i manovre Post Per fare le riprese Incredibile Incredibile Paga la scuola Benissimo Benissimo Mimmo Che sensazione ti fa Avere questa telecamera La gente ti guarda Come se fosse un alieno Eh si In effetti si Poi soprattutto Qua a Benevento Questa è tecnologia aliena Nessuno ha mai visto Un casco E nessuno ha mai visto Una webcam Infatti quando ho presi Pure la prima volta Lo skate elettrico La gente fece Wow Che re Mamma mia Manca chissà Che fu La gente fece Guarda guarda Che costa lunga Catena Per chi in salita No Quando vai No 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 Ah Mi fa uccid No Sto scappando La mimmo Che mi vuole tozzare Mi fa uccid Mi fa uccid No Mi ha tozzato Mi fa uccid Mi fa uccid Ebbene Facimmi uccid Signore Non la potete Buttare sta maglia Non lo faccio Io uccido No Ma sono soddisfatto E ora sì Ora posso morire Ok A posto Voglio cadere in diretta Ci provo Ok Andiamo in diretta Ci provo Mendecare Ecco Ce l'hai fatta Ce l'hai fatta Dai Ok signori Eccoci qua Tornati Siamo giunti Alla fine Di questo Nuovo contenuto Spero che i video Siano usciti bene Soprattutto Bene Di qualità Non so l'audio Purtroppo Sull'audio Non posso Dirvi niente Purtroppo L'audio Sembra un cazzo Di guaio Spero che Il video Possa essere Stato Non so se Sarà uno speciale O meno Comunque Spero vi sia piaciuto Potremmo fare un approfondimento Su alcuni luoghi Abbandonati Perché abbiamo fatto anche Segno Quando stavamo nella discesa Una casa In pieno centro Che Tempo fa Abbiamo esplorato Davvero Una Una bella esperienza Sì Magari potremmo fare Un approfondimento Più in là Comunque Spero che questa tipologia Vi possa essere piaciuta Noi ci becchiamo Alla prossima Ciao